Jurgen Klinsmann a firma kontrato di 4 aña pa kontinuá komo entrenadó di selekshon di futbòl di Merka te ku Mundial 2018. Klinsmann lo no ta solamente entrenadó, pero technical director pa e selekshon di diferente kategoria di Merka. E landamentu eskolar ta sigui positivo, tantu na Eagle Beach komo Baby Beach. Les di landamentu eskolar ta kuminsá na laman, despues ta pasa pa pisina pa prepará pa eksamen. Schooljaar aki nos a kuminsá, ma nos a kuminsá tur aña, nos ta hasi e test ku muchanan. Nos ta hasi e parti gruponan, kada un ta bai den e nivel ku zijn, so nan tin diploma, ta esun mas haltu. I pa fin, pa nan bisa pa final di aña, mi ta wak, e ta kanando si, e ta kanando, e ta bayendo. I den luna di mart nos ta pa bai pool, anto na yüni tin eksamen. Dus mi ta mira e resultado pa otro aña ta bai ta basta haltu. E porsentahe ta subi tur aña òf kon ta wak? E ta un ròl, paso dor ku a base mane awo ku tin leerplicht, mi ta erg kontentu ku esei, paso dor ku muchanan ta obligá di bin skol i zwemles ta un, komo se parti di gym ku ta obligatorio. Pero e ta un ròl ku e tempu, dor ku nos tin par di luna na laman, anto e aña aki ainda el a komportá bon, pero tin dianan ora ku ta echt tempu malu, beach, laman ta kome e beach manera ta bisa, les ta kanselá òf kosnan asina, i ora ya e ta un poko riba e procent, pero aña pasá el a bai na 73% ku el a subi tambe. Dus, si. Esnan ku no logra pasa, no ta un menos bisa un her? Esei nos ta bezig, si, nos a geef door pa mas ariba pa buska un solushon pa esei, so mes ku skol tin eksamen na final, nan tin un her pa e muchanan, nos di pakiko ku zwemmen no. Dus paso, ja, bo tin mucha henter aña ta landa asina bon, anto net e dia di eksamen, pa su mala suerte, e ta malu, e no por bin, e ora nos a bisa pa pone un siman e ora ku e her, ande muchanan ku no a haal pa un motibu ku doktersbrief òf algo, pa hasi her i di mes e procent bai mas haltu ainda. Kada lesuur bo tin dos klas? E ta hang af e aantal di muchanan, paso tin dianan mane ta mas kort, mas chikitu, pero vooral mane ora ku Washington nan ke bin, bo ta haya Felipe, nan Mon Plaisir, ta skolnan grandi. E ora si e kantidat ta poko mas, pero ja, di mes tambe nos tin, nos ta wak pa e safety tambe pa muchanan, ku nos tin e aantal instructeursnan ku mester ta e ora. Normalmente tur dia bo tin un kantidat di instruktor? Si, e ta un ròl a base di kantidat di muchanan, e mas mucha, mas instruktor, menos mucha, ora ta menos instruktor tambe, si. Si. Ora di eksamen, e maestro di skol, di klas, ta presente pa kombersá ku bo tur e parti, nee? Nan sa bin e parti final? I ora di les nan pero ora parti final pa eksamen, nan ta presente tambe? Si, nan ta bin tur dia, e skol ta bin ku nan leer, nan juffrouw, meneer, nan ta observá muchanan tambe di leu, kon nan ta bayendo, i dia di eksamen tambe, i nan tei, nan ta wak di serka, i e mayornan tambe tur ora ta bon bini pa wak eksamen na pisina. Tin un bon komunikashon entre bosnan ku meneer òf juffrouw, no? Si, e komunikashon ta bai hopi bon, dus kiko ku tin, nan ta geef door i nos tambe ta geef door na nan, dus e ta kanando bon.